Аван-и, эп ӗнтӗ Геннадий Николаевич Иванов, Арков текен ӗнтӗ. Чӑваш Капӑр Думин кӗнекине тунӑ эпӗр. Ӗлӗк чухне ӗнтӗ Василий Васильевич Николаевпа. Паян ӗнтӗ эпӗр Василий Васильевич ялӗнче. Кунта питӗ пысӑк уяв пуҫланать ӗнтӗ. Халӗ эпӗр ҫак кунта куравра, выставкӑра тӑратпӑр. Питӗ вӑйлӑ кунта чаплӑ выставка. Халӑх ӑстасен, ачасен чӑваш йӑли-йӗркипе тунӑ япаласене кӑтартаҫҫӗ кунта. Ҫав мана килӗшет. Кунта пӗр вӑхӑт пӗр вырӑнтах ӗнтӗ пӗр ӗлӗкхи япаласене те курма пултаратпӑр. Ӗлӗкхи ӗнтӗ музей, музей шайӗнчи япаласене. Сурпансене унта хушпу та пур кунта, сурпан ҫакки, капӑр тумсем пур. И тата халь хальхи манерпа тунӑ, хальхи вӑйпа тунӑ теме пулать. Ҫамрӑксен ӗҫсем те кунта пур. Вот ҫав мана килӗшет. Вот ҫавӑнпа та эп шутлап, кунта чӑвашлӑх пӗтмест ҫак тӑрӑхра. Чӑвашлӑх малалла та пулать, уншӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул учителӗсем те, ваттисем те. Эпир те тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ну, чи малтан, паллах ӗнтӗ, ҫак ялта, Чӑваш Кармаллинче, Василий Васильевич тӑрӑшнӑ. Вот чӑвашлӑха тытса пырасшӑн. Вот, уна ӗнтӗ ҫынсене те, ачасене те ӗнтӗ вӗрентсе хӑварасшӑн. Ҫав, ҫав шухӑшпа вӑл пирӗнпе пӗрле ҫак чӑваш тум кӗнекине тума питӗ нумай вӑй пачӗ ӗнтӗ пире. Ҫавӑнпа паян кунта питӗ хавас пулма пурне те пысӑк салам.